Sige, tingin ka lang sa harap. Sige, go. Tao mo yung brake. Layo tingin. Tingin lang sa harap. Yan. Hindi Sige. gas ako. Huwag kang mag-gas. Hindi pa nga niya abot yung ano. Sige lang. Hindi nakita, nakaganyan. Bam. Bam ka. Yeah, very good. Huwag mong ka magagas. Maggagas. Brake. Dahan-dahan, slowly. Slowly brake. Nakatakot. Kunan mo nga, Jamar. Slowly brake. Yeah, very good. Slowly gas. Konting kaliwa. Left. Konti. Gas konti. Konti lang, gas. Yeah, sige. Sige lang. Sa left ka lang back. Why are you going? Oh my God. Ba't sa left ka? Yeah, dito. Ang anong linya? Hindi, kasi may bakal doon eh. Gas konti. Pa-practice Galing nga, hop. Enough. Pa-practice ulit? Yes. Go. Isang ikot na pa. Isa lang. Go. Up. Left turn, dandan. Left turn, but right turn yung ano mo, signal mo. Oh! Ay, puto. Sige lang, go. Sige lang, go. Tingin ka lang sa harap. Tingin ka na sa harap. Saan ka ba nakatingin? Go to your right. Right, doon na. Si Park mo na Chuchu, doon. wag mo tayo. Park na. No. Ako? Isa. Break. Sorry. Break. Ay, sorry. Oh, lakas. Daan-daan lang. Daan-daan lang, break. Daan-daan. Slowly lang, break. Break! Oh, break!